Assalamualaikum. Bulan Ramadan ini bentar lagi lebaran Idul Fitri. Kali ini ini aku punya cara tutorial cara buat ketupat mudah cuma 2 menit. Ikuti tutorialku pasti kamu bisa. kali ini aku pakai janur daun kelapa beda warna supaya apa supaya mudah membaca tutorial ini aku pakai janur hijau tua sama janur hijau muda Ketupat ini pojok delapan. Tradisi Ramadan biasanya pakai ketupat pojok delapan. Terima kasih yang sudah mengikuti tutorial ini. Silakan di like, subscribe, komen, share. Wassalamualaikum.